Kuidas inimesed üldse tänapäeval sood näevad ja mida nad siia otsima tulevad? Sellele küsimusele vastuse leidmiseks palusin ma appi inimgeograafi Pireti, kes on seda teemat uurinud. Piret, soode tähendus on kindlasti väga mitmetähenduslik. Kuidas sellele üldse jälile jõuda? No võrreldes bioloogi või ökoloogiga on minul palju lihtsam. Ma saan inimeste käest küsida. Ja uurida saab tegelikult mitut moodi. Tõesti kas otse küsides, kas kirjalikult, suuliselt või siis näiteks uurides inimeste loomingut selle kõige laiemas mõttes. Ma tean, et sa tegid ühe küsitluse just soode kohta, et mis sealt siis välja tuli? Tõepoolest, mina küsisin ligi 800 inimeselt 22 küsimuse kaudu, kuidas nemad soodesse suhtuvad. Ja ma arvan, et kõige mõjusam või kõige lihtsam oligi see küsimus, et millised on 5 peamist märksõna, mis sooga plauhti seostuvad. Siit kohe küsimus sulle. Mis on sinu 5 märksõna, mis sooga seostub? Pehme, märg, ilus, soofilmid, vestlused tarkade inimestega. No põhiline, mis kohe mulle kõrva jäi, oli see pehme ja märg. Ja sellega lähed sa ka nende enamiku inimeste hulka, kes seda sama sõna vastasid. Et ma võtaksingi kokku selle ühe Eesti vanasõnaga, mis iseloomustab sood nii, et vesi on, aga laev ei sõida, maa on, aga käia ei saa. Ja see teistpidi näitab siis väga hästi, et kui me tahame Eesti inimesega soodest rääkida, siis on mõistlik alustada veeteemadele, et see on see, millega kõige rohkem seostab, et mitte kohe hakata rääkima süsinikuringest või millestki sellisest. Tõsi, sellepärast, et kui ikkagi põlvini älvesse vajud, siis on see vahetu kogemus, mis meelde jääb ja süsinikuringe tundub kaunis abstraktne, aga seda ei saa siiski ära unustada, vaid tuleb siis juurde selgitada. Pehme ja märg olid siis kõige peamised, aga mis seal veel märksõnadena välja tuli? No näiteks eriline taimestik ja siis erinevad kokkupuuted või erinevad meelelised kogemused. Millegipärast just soos märgatakse, kui avar on see vaade, see pinnase pehmus, sookailu lõhn, linnulaul ja marjad muidugi. Need marjade keelt räägivad ju kõik peaaegu. Ja inimesed käivad üks ju väga palju rabas ja võib tekkida küsimus, et miks nad seda siis teevad. Ja kui me nüüd võrdleme näiteks linna ja raba ja mängime selle mõttega, et me keerame kõik linnale iseloomulikud omadused 180 kraadi. Aga vahest me siis jõuamegi just omadega rappa. Seda erilususe kogemust pakubki just ju turismitööstus. Kus me seda võiksime siin Eestis kõige paremini näha? Eks igal sool ole rääkida oma lugu paljudele turistidele. Aga esimene, mis pähe tuleb, on loomulikult Soomaa rahvuspark. Kõike, kes me siia tulnud, pikka aega eemal olnud, võtsime kätte vikattiida, lõime lahti laia kaare, hei! Tulime Soomaale, nagu meile soovitati ja saime siin kokku kohaliku looduskiidi ja entusiastiga Aivar Ruukeliga. No tere, Aivar! Tere! Vaatan, et see on selja taga siin suurem üritus käimas, et mis see siin on? Soomaa vikati mees. See on juba, ma ei tea, üle 10 aasta selline traditsiooniline käsitsi vikatiga niitmisvõistlus. Et kui me Soomast räägime, et Soomaa nimi ise nagu juba viitab, et suurte soodega tegu, eks ju, et kuidas need sood siin seda eluolu on siis mõjutanud? No Soomaa on ju hästi ammus taas tasutud, aga need sood on pigem olnud muust maailmast eraldajad. Jõed on siis sellised asjad, mis tegelikult ühendavad meid välismaailmaga. Ja muidugi jõgede üleujutus 5 aasta aega on üks asi, mis siin Soomaal on nagu selline et vesi tuleb eripära ja just siin Sonnitalus ka samamoodi, et üsna tihti on vesi on nagu hoovis.
aga siin ütleme tänased inimesed, kes siia tulevad, külastajad nii-öelda, nemad muidugi otsivad on ju uusi asju ja mida nad täna tulevad siia Soomaale? No mis me ise nüüd nagu turismis pakume, on just nende samad jõematkad kanuudega, siis sügisel mingid marjakorjamise matkad ka, sealhulgas soode peal räätsedega käime, nii siis ütleme ilma lumeta, lumega ja üks niisugune uuem ja kihvtim asi on tõukekelkudega talvel. Räätsamatka me saaksime praegu teha, eks? Jaa, lähme proovime. Et lähme pärast proovime, jah. Aga tõukekelgumatka, kus sa neid siis teed või? See on nii, me oleme teilt varem ka teinud, aga siis see eeldab, et üleujutus tuleb talvel ja külmub ära. Aga sellist asja ju kogu aeg ei ole, eks ju. Aga nüüd on siin niisugune soo taastamisala, kus on tegelikult pidevalt on vesi üleval. Nii et kui on nagu miinuskraade, siis sinna tekib niisugune liuväli, ta ei ole küll väga suur, aga väga kihvt on seal nagu kelkude ja uiskude ringi sõita. Nii et soo taastamine selles mõttes siin soo turismiga päris ilusti nagu kokku läinud. See ongi kõige uuem asi, et kuidas ta nüüd niimoodi tekkis ja tegelikult on inimestel väga põnev tulla ja nad paljud ei saa muidugi aru, et miks seda tehakse, miks neid soid niimoodi praegult siis niisutatakse. No tuleb seletada. Ja täpselt. Osa sellest nagu meie missioonist. Ja. Täna me tulime siia Kuressaare rappa, mis on Eesti suurim raba ja ühte Eestile ainuomast matkamisviisi vaatama ja Aivar lubas siis meile tutvustada, et millega tegu, et Aivar, palun, räägi. Ja räätsad, et see on siis mööda sood räätsedega matkamine. Iseenesest see on ju unustatud vana, et tegelikult ka alati on käidud üle soo, kui näiteks on mingi põhjus risti niimoodi minna ja ringi ümber soo on nagu võib-olla 3-4 korda pikem maa. Aga jah, need on tegelikult siis tehtud võib-olla talvel lume peal käimiseks, aga sobivad hästi ka suvel. Et ta on väga lihtsa ehitusega ka, käib siit niimoodi hopp, kanna taha selline, 3 suuruses on neid ja talvel käimiseks on siin all naelad, aga suvel on siis, me oleme need naelad ära võtnud, et ei libise niikuinii ja siis kahjustab pinnast natuke vähem. Ja üks nipp on ka, et nendega ei saa astuda niimoodi üle kanna, võid komistada sinna taga on sellised, et kui tahad tagasi minna, siis tuleb teha U-pööre. Tagurdada, tagumiskäitu ei ole? Tagurdada saab siis jah, nagu niimoodi. Inimesed on ikka küsinud, mis mõju nendel räätsamatkadel soole on ja selle seletamist ma kutsusin siia Marika Kosemaisti Maaülikoolist, kes siis on seda teemat uurinud. Jaa, aitäh, et sa siia mind kutsusid sellisel toredal päeval. Ja tõepoolest need räätsamatkad on nii populaarsed, nii nagu me teame ja ma arvan, et nii nagu Aivar on juba seda kõike tutvustanud. On uuritud seda, et kindlasti laudteede läheduses näiteks on mõju pesitsevatele lindudele, inimeste liikumisel. Ja meie siis tegime ka tallamiskatse räätsedega ja siis niimoodi kummikutega, nagu sul siin on mudased ja oleme siis 4 aastat jälginud seda siis taastumist, mis soos toimub. Siin meie need mõõtmistulemused näitavad siis seda, et siis mida märjemaks see kooslus läheb, ehk siis siin meie ümber siis tallamise mõju on kõige suurem, ehk samblad saavad siis kõige rohkem kannatada. Ja siis ka see, et kui palju sa siis sealt ühest rajast läbi lähed mitu korda, et kui sa lähed näiteks 10 päeva järjest või 8 inimesega sealt läbi ja või 10 päeva järjest 16 inimesega lähed sealt sama rada mööda, siis on see turbosammal saab nii-öelda 3 võrra pihta pärast seda pikka matkamist. Aga eriti vahet ei paista? Eriti vahet ei paista, aga kui sa juba lähed see 320 ehk siis 32 inimest on grupis ja lähed 10 päeva järjest ühest samast kohast läbi, siis on ikkagi nii, et see turbasammalde nii-öelda katvus või nende hulk väheneb poole võrra ehk siis pooled samblad saavad surma. Aga eriti suur üllatus on siis see, et kui me vaatasime, et kas need on siis tallatud siis jalgsi või räätsedega, siis ütleme niimoodi, et väga suurt vahet ei ole. Ja aga nagu sa näed, võta jalgsi või räätsaga, lihtsalt jala me ei lähe sinna. Et see on keeruline. Et mõju on üsna sarnane, aga ligipääsetavus inimese mõttes on parem. Just. Aga Marika, kas on mõni taimeliik, mis sellest üldse rõõmu tunneb, sellest tallamisest? Ja kindlasti väikesed maksa- ja lehtsamblad, näiteks siis rabamüülja, turbasammaldest punane turbasammal ja huulheinad ning
kanarpikk on sellised, millele siis see sobib või mis hakkavad seal siis ennast hästi tundma. nii et mõjud on räätsamatkudel täiesti olemas soole, et Aivar, kas need korraldajad ka kuidagi sellega tegelevad? Ja tähendab, eks et mõjusid on ju mitut sorti. Põhiline, mida me oleme näinud, on häirimine ja siis tallamisest jääb jälg, eks ju, et tegelikult ka ilma räätsata, kui sa lähed siia siis pesitsu ajal, siis need linnud, kes maas pesitsevad, on nagu häiritud sellest käimisest. Nii et siin nende sama linnumeestega siis arutasime, oleme nüüd võtnud omalt poolt sellise nagu pesitsuse aegse nagu rabaskäimise nagu pausi, et me siis jüripäevast jaanipäevani neid rabamatku ei tee. Seda pesitsusaegset räätsarahu meil on pidanud viis hooaega. 5 hooaega, aga see räätsaturismi hea tava valmis meil ju alles eelmine aasta, nii et selles mõttes ikkagi ettevõtjad on meil nii-öelda eesliinil asjas. No ja nüüd on meil mingi äkki 10 või 15 ettevõtet, kes on sellega ühinenud ja loodetavasti neid tuleb juurde. Just. Ja selles heas tavas on siis sellised väärtuspõhised punktid nagu, et iga räätsamatk võiks olla loodusharidusliku ja loodushoidliku sisuga, et ta selgitaks inimestele loodust, mitte ei oleks ainult selline lõbu ja trall, eks. Ja tallamise osas põhiline on võib-olla hajutamine, et see ei käi kogu aeg samasid radasid ja mitte liiga suurte gruppidega ja liiga tihedasti neid radasid. No just ja meil on siis selle hea tava üks osa, et need, kes sellega liituda tahavad, need on siis läbinud sellise koolituse, mis siis esimene toimuski selle aasta aprillis-mais ja Aivar on sealt nii-öelda läbi käinud ja siis selle hea tava üks mõte on, et ettevõtja oskab siis soos liikudes ka hinnata oma jälgi. Üks asi on selline nagu ökoloogiline, eks ju, kahju võib-olla sellest tallamisest, aga siin rabas ongi 2 sorti käijaid, osad on laudtee peal, osad on siis, kes räätsidega käivad üle pool mujal, samas laudtelt justkui keelatakse kõrvale astuda. Nii et mis me nüüd siis juurutamas on see, et need räätsarajad ja siis laudteed omavahel ei ristuks, et räätsidega käiakse kuskil mujal. Et mis hoiab ära siis mitte niivõrd selle ökoloogilise, vaid kus sellise nagu mingisuguse turistliku nagu kvaliteedi alla käimise. Seda on küll väga hea kuulda, et ettevõtted ise tunnevad muret nende mõjude pärast ja otsivad võimalusi nende leevendamiseks. No eks me tahame ju seda tegevust teha pikaajaliselt ja jätkuvalt. Jätkusuutlik soode kasutus. Nägime nüüd, kuidas sood kasutatakse ja ilmselgelt on siin see suhtumine soodesse üsna palju muutunud viimasel ajal, et mis sa, Piret, arvad, kuidas ta võiks muutuda või kuhu teda võiks aidata veel tulevikus muutuda? No üks peamine märksõna, mida tuleviku perspektiivis peab silmas pidama, on soode taastamine. Et me teame kooliõpikutest, miks on soo hästi väärtuslik. Aga meil on vaja jõuda ka otseselt soos liikudes ära tundmiseni, miks on soo väärtuslik, kuidas ta on väärtuslik ja kuidas me näiteks ka looduses ära tunneme seda soode taastamist. Ja siin on nagu järgmine etapp võib-olla see, et meil on kas õppepäevad, meil on õpikud, meil on infotahvlid, aga võib-olla on vaja veel juurde nuputada erinevaid viise, kuidas seda teavet inimesteni viia. Ja vahest oleks siin abi näiteks turismitööstusest. Ja kindlasti, et on enam-vähem teada, et umbes 15 000 inimest parematel aastatel käib giididega soodes erinevatel matkadel ja tegevustel, näiteks räätsadega. Ja kindlasti nendel matkajuhtidel on siin väga suur roll infos, mida nad oma külalistele räägivad, oleks soo nii-öelda see, et miks seal vett peab olema ja miks neid tõesti taastada on tarvis. Seda saavad turismi inimesed väga hästi teha. Iseasi, kas nad seda ise oskavad rääkida, et ka see jälle, et teavitada, et 1 kord on vähe, 2 korda on ka vähe, võib-olla 3., 5., 10. kord hakkab jõudma inimeseni see, et mis see too taastamine on. Turismiettevõtted oleks tõesti selles mõttes väga hea fookuskoht, sest läbi nende tuleb hästi paljudele inimestele info. Aga mis te arvate sellistest uutest rakendustest nagu igasugused äpid ja sellised, ma ei tea, VR-prillid, kuidas neid võiks ära kasutada? No kindlasti tehnoloogia on teinud soodes liikumise
lihtsamaks kui kunagi varem. Inimestel ei ole enam sellist ohutunnet, et nad eksivad, lähevad kaotsi. On võimalik, eks ole, kutsuda abi, kui sa oled eksinud või hädas, sinuga midagi juhtub. Et see ühest küljest tekitab sellise loodusekrooni tunde, et ma võin alati minna, seigelda ükskõik kuhu ja siis nagu võib-olla kaob ära see mõte, aga võib-olla ma ei peaks siin olema, et võib-olla see on kellegi kodu, keegi tahab siin seda rahu ja vaikust saada. Ma ütleksin, kinnitaks ja toetaks Marika juttu, et lugupidamine ja tasakaal on, ma arvan, need 2 sõna, mis võiks mitte ainult soos, vaid kus tahes liikumisega kaasas käia. Et kui sa võtad küll kõik oma äpid kaasa nutitelefonis, aga unustad nutitelefoni laadimata, siis ühel hetkel võid sa tunda ennast kaunis abituna. Nii et baasteadmised soos liikumisest peaksid ikkagi olemas olema. Üks suur väärtus sellistel äppidel kindlasti on ka selline just nende muidu nähtamatute andmekihtide nagu pärimislood ja selline nii-öelda kohapõhine mingi teadmine. Vot üks asi, mida nende äppide puhul, mis on nende eelis, et kui sul endal on sisemine motivatsioon, siis sa saad neid ära kasutada selleks, et tõesti seda ümbrust siis paremini tundma õppida. Kui sul on see Google Lens ja oskad seda kasutada, siis sa saadki neid taimi tundma ka siis, kui sul seda giidi kaasas ei ole. Need infotehnoloogilised vahendid, just need kihid ja kõik, mida sa rääkisid, et sa saadki süveneda, et see jääks siis inimesele, kes üksi ja ise läheb, et ta tahabki avastada, tal on siis seal julge ja turvaline olla, ta teabki kõike seda, mis ta ümber on, nii seda, mis siin on 5 meetrit all kui 5 kilomeetrit ümber. Kui varem oli mingi väline sund või vajadus, mille pärast me sohu läksime, siis nüüd on inimestel tekkinud sisemine tung sinna minna. Aga lähme siis sohu ja oleme seal uudishimulikud.